A few moments later. Eh, lah sanjo lah, ka ujan lo hari ah. Ko iko dapeknyo, lah sanjo. Ayo ditambah jadi setel. Lari jadi ah. Weh, ko dompet sia? Iko yang sakik gimo urang deh. Ya, iko yo. Bos, liek KTP-nyo. Isat. Ah, iyo, iyo. Ah, cubo cari nyo antah lu ah. Kama kini tu? Biaso musajik ajo tu. Dah, lai ado urang nan ka sobok ah, nan urang elok dah, nyo dompet ah. Ti nyak sia dah. TP ke, TM ke sia mah. Alah. Ah, ndak itu lah. Pitinyo. Iko pitinyo, yo. Ah. Terus tarik iko dulu ah. Nampak aja. A few moments later. Gua cari dulu ah. Ah, tu Isat tadi ah. Sat! Sat! Ah, ang jan imbau-imbauan den. Ah, jan lah mangari lu ang. Ko ah, yang elok urang kecek kang nyo ah. Ko ah, dompet, dompet. Ilang dompet ang. Ko dompet ang dak? Ah, iyo, ba dompet den ah. Ah, tu sonang ati wik dado den kang. Tadi den balambuak jauah lah. Ye, ko ah, ko ah. Lah elok eh, kandak lah den bawa pulang tadi tu ah. Iyo lai dompet ang ko. Iyo, iyo, ma lah. Ma dompet lah. Nak bawa dompet lah. Caliak lu sia lai, ado je sia lai. Eh, nak masuak saku ang. Iyo, ko ah, caliak, caliak lu ah, ko ah. Marah, marah, makasih. Liak lu ah. Dipikia-pikia, baa dek lah barubah sia ah. Tadi soleh memang. Baa dek di 10 lai tu lah. Yo tu, tadi tukan tadi tu. Patang ado dompet-dompet lah patang tu ah. Ah, ndak ado den dagiah imba-imba lah, ka bali rokok ndak ado dagiah doh. Tu ah, kecek alasan ado tiketek, ado tiketek. Ah, tu tadi den tukan tiketek ang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk sanak sadonyo yang lah menonton video tadi. Dan jangan lupa like, comment, and subscribe. Thank you. Assalamualaikum.